Welcome to Getika farm. This farm is 2 plots which have been combined together to form one, where we have the perimeter fence. The area is in a very dry area, as you can be able to see from outside. I'm sure you can see from outside. It's a very dry area. And when we bought this land about 5 years ago, we were contemplating on what would be the best thing to be done here, but our main objective was to start piggery farming. So we were able to put the perimeter fence, and then from there we started keeping the first pig. So there you can be able to see the first unit where we started, and we had the first 6. Then from there we continued constructing, and we constructed the entire where we have those farms. And one of the byproducts of the pigs is manure. We have a lot of manure, and this one now brought us to the next level where we started now farming the vegetables. Tuko na nguruwe zingine pale, iko nguruwe iko na watoto. Hii nguruwe iko na watoto 13. Hawa watoto 13 hawaja kufikisha mahali kiwango ya kutoka kwa mama yao. Kwa hivyo sasa hivi wako na mama yao. Wakifikisha siku 60 tutawatoa, we shift the mother and then sasa kwa hivyo tubaki na watoto. Watoto wakianza kukua, waanze kukula, kila mtoto anakula nusu kilo. Wakizoea kukula ndio unaenda unaongeza tena, saa hiyo wanaenda kama wanakuwa kubwa. Mama yake anakula kilo 3 asubuhi na kilo 3 jioni, ndio aweze kupata maziwa ya kupea hawa watoto. Ndio hawa watoto ile siku ya kuwatoa kwa mama yao hawatarudi nyuma, wataendelea tu. Baada hii mnaona tuko na nguruwe ya dume. Hii nguruwe ya dume ni duro kujasi. Duro kujasi ni nguruwe mzima, tunaipea kilo 1 asubuhi na nusu asubuhi, na jioni kilo 1 na nusu. Hapa karibu tuko na watoto wengine hapa. Wanakula kila mtoto anakula nusu yake, na ingine nusu asubuhi na jioni. Baada hii mnaona tuko na nguruwe ingine large white. Hiyo ndio inazaa watoto wengine, hao watoto wako pande hii. Hiyo nguruwe ni mlafi sana. Akikosa chakula anaweza tokea pale juu, mnaona hivi. Na huyo nguruwe anakula kilo 1 na nusu asubuhi, kilo 1 na nusu jioni. So